Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita kat manipod iti pagayam. Anag pailingad iti nagan a Benny nga iti agdama kat adda ijay New Zealand. Ngamsakbay nagagayam, palubusan da kami manpay amang ipatangatang iti sumagmamano a kablaaw. Kablaawan tayo ti Derek family dita Lasam, Cagayan, Galera family dita Alba, Baggaw, Cagayan, ni Jonel Simato dita Santa Praxedes, Cagayan, Mateo can Fernandez family dita Piña, Jadi, Nueva Vizcaya, ni Gretchen Lucas dita Taiwan, Ana Jean Gaho Imbat dita Singapore, Dajing Afante Lagayan dita Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, kan Presi Peneranda dita Jisan, Kingdom of Saudi Arabia. Tinangkablao kada kayo kat ni Mary Ann Paas. Kastamat da Catherine Tadeo kan manang na dita Riyadh, Saudi Arabia, kan ni Deans Dibi dita Doha, Qatar. Naimbag nga oras kada kayo amin, kat agyaman kami iti suportayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Benny. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Benny, kat makaamukan no anya tinagan nga aramatem iti dadumapay a karakter ana ilanad iti surat ko.
Basta saan kuma adagiti pudno anaganda. Adda kailyan a Pilipino a kasosyo ti amok nga agtagi kwa iti bee farm a pagpapaayak ditoy New Zealand manang Emmy. Kat iso tinakaamwak iti YouTube channel yo a nagbalin moten aliwliwa kabayatan ti panagtrabaho. Iso a maaayatanak tunggal adda baro nga upload yo. Agtawanak itan iti 35 ngam baro akpaylaan. Kinapudno namanang napintas ti trabaho idi adda akpaylaan dita Pilipinas. Ngam kinay kayat kon tinagbalin at tauhan ditoy bee farm tanataltalina ay ti pakinakam ko ditoy. No apay ana ibagak daytoy, iso ti kayat ko nga isalaysay. Barang no makaibati akmat iti adal kadagiti dumdumngag. Kablaawan ka, Benny. Dinayaw ni boss di design mo. Talaga nga minanalaing ka nga arkitek. Anya ka kaniminda. Agpadat ang arkitek dito'y pagpapaayan ta. Agpadat ang nalaing. Ta saan tamot amahayar dito'y no parparaw pa ti trabaho ta. Agyaman nakitikas ta nga imbagam, Benny. Ngam aminado ak anapimpintas dagiti design mo, ngam siyak. Sana po no dayta. Nakatsamba ak lang ita. Inspirado ak ngamin. Talaga mo ta? Naggasat mo tan di inspirasyon mo? Talaga ang nagasat. Nang runa no, kaya tinakmat. Ay na, Benny, itikas ta agalad mo, maaglaangan di inspirasyon mo no di nakaayatan. Ah? Agasam, ititawan mo a 25, napintasan di trabahom di ti kumpanya ayan ta? Iso ang nagasat, ti bagbagam nga inspirasyon mo. Amom anak ko, nagasat ka. Taapaman na nakaturpos ka, naala ka adagos iti kumpanya nga ayan mo ita. Ano ti mga ibagbagay ti kastananang? Nang runa dagiti kabatch ko. No labsen la teg sarita, mabalin kan amang bukal iti pamilyam. Tanay, malaksid anahustuan kan iti edad, adda pa yun natalgad at trabahom. Apay nanang, kaya't yun ti maddaan itapo? Ay, anak ko. Ay nagmayatan nga, inod ako man apukok. Tapno maaywanak pa'y, tanapigsaak pa'y. Ay. Apay anagsen na ay kay tinaunag, anak ko. Malagip ko lang day di tatang, nanang. No si bibiyag pa'y day di tatang mo, sigurado amaragsakan mo't day jay parakan ka. Nang runak at si kalaangan tinabati iti podermi. Agpadan nga da pamilya ti dua nga inauna kakabsat mo. Kat day tati makagapo. No apay anagsaetak iti panagadal ko, nanang. Tadyak kahit ti maipada kadamanong kan manang, asaan da nakalipas. Ti kayat ko, matunoy tara pa apyo iti day di tatang, para kanyak. Talaga nga awan, Benny. Uray anyan sa ti aramida. Talaga saan ang maguston dagiti adda iti ngato dagiti design ko. Ha? Kasano saan da magustuhan niya ibagbagam kat nagpintas mo dyan nakita ka design mo. Saan da magustuhan? Iso nga in-reject da. Anya? Dahito tiyak pa iso. Iso ang maup-upay akon. Amkak nga iti mabiit. Ikatanda ko diti kumpanya. Gaputawan mo tanti magustuhan da kadagiti aramida ka design. Ni, saan kang nagsaw iti kastaminda? Saan kang nagpanunot iti negatibo? Amo ka na lang ka. Isa pang nga asim. Ta saan kumakomporme la di tanti pampanunutem.
Minda, agid ang nga gawid. Umuna akon, Benny. Tadapay pa na. Ha? Oh, sige ha, inakon. Talaga analiday pa lang ni Minda. Gapo iti pan naka-reject dagiti design na. Ngayon kasapulan lang mapapintas pa'y basit. Tapno may mayat. Iso na lang takasla. Maupo-upay mo tan ni Minda. Sapay lang kung matasaan. Iso ti inspirasyon ko iti trabaho. Iso asapay lang kung matasaan ang maupay ni Minda iti trabaho mi. Malaksid ka ni nanang ko, ni Minda ti inspirasyon ko. Iso na palalo ti panaggagat ko iti trabaho manang Emmy. Napintas kan na ni Minda, kat dayta ti nakakayawan ti riknak kan kuana. Saan mat nga amin a design ni Minda kat ma-reject? Ngam kaadwan ti pasukatan ti pagpapaayan mi, gaputa adda ti sumagmamanulaang met asaan da magustuhan. Tirigat naman ng saan ang maaklon ni Minda dayta kat iso ti pakaupayan na. Jakmat kayat nga agikat ni Minda iti pagpapaayan mi, ta isukat nga rod ti inspirasyon ko. Iso nga uray no mariknak alumikliklik kanyak, ikag kagumaakla taaya sidag ti bagik kan kuana. Minda, mabalin ka kada makasarita? Anyamin ti masapol mo, Benny. Kaya't ko lang maamuan. Apay alikliklikan naknutan. Ado lang tinaskan nga ramidak. Masapol nga agfokusak. Tapno saanan ang ma-reject dagiti design nga ramidak. Kaya't mo asawan. Makasingakan ka. Kasta ka di. Sikatin ang ibagay ti dayta. Sana siya. Ha? Sige, panawan kan dito eh. Oh. Talaga nagbaliwan kanyak ni Minda. Kaya't kada asawon na ita asyak ti pabasulan na. Gapo iti mapaspasamak kan ko na. Ngam awan ti basol ko. Noam muna la kumakayat ko pa atulungan. Tapno saanan ang ma-reject da gitar aramidan na. Noam muna la kuma. Tiagnagan ka di iti Minda ti pampanunutom kan paglidlidayam anak ko. Nanang? Iso, saan ka di? Jackie libak nanang. Ni Minda ti makagapo, no apay analidayak. Apay, anak ko. Anya nga min tinapasamak. Kimaya kay ngaminan kanyak ni Minda nanang. Saan na nakasidi ang napasig kami itong galmaysa? Saan na nakasidi? Anaragsak ang makisarsarita kanyak. Benny, anak. Papasulan nak ngamin nanang. Kasla siyak ti makagapo. No apay anareject dagiti design na iti kalabas. Panagrik na katimbilang na ko nakakompetensya na. Saan ka takatrabaho? Anak, iti biag ti tao, talaga adumtang dagiti gundaway a masubok ti kinatibker mo. Kang runaan na, masubok ti pamatim iti namarsua. Nanang. Kasta ti mapaspasamak ken ka ita. Iso atim akunak, masapol nga agbalin ka natibker. Di ka pa idagal anak ko, agtalek ka iti namarsua.
kunam kadikat si kalaang tinalaing Benny. Ha? Kasla pilid nga agtultulid ti biyag ti tao. Saan nga iti amin akan ito, kat adda ka iti ngato. Ne, Minda. Apay ka di akastamotan di pa nagsasaom kanyak. Anya ti mapaspasamak kan ka. Saan ka nga ginsisingpat? Amok kat. Maragsakan ka. Gapot a pasig adagiti design mo ti kayat ti pagpapaayan ta. Ngam kasi timbagakon. Ti biyag ti tao kat kasla pilid nga agtultulid. Saan nga iti amin akan ito kat adda ka iti ngato. Dumtang matlaang ti gundaway. Asikanto ti adda iti baba. Tandaan am dayta. Nabagas na dyan yung baga ni Minda. Apay akas jay ti insawang na kanyak. Apay nga takas to eh. Sa bali ti panangkita kanyak dagiti katrabaho ka. Kaslakit din na dati inaramid ko amadi kadakwada. Makaikawa ti kastoy. Hapay nga tan. Anya nga tati mapaspasamak. Anya tinaaramid ko. Takaslakit din adda na dagsen a basol ko kadakwada. Kumusta, Mr. Architect? Ne, Minda. Anya ka diti mapaspasamak. Kan apay akas ti awag mo kanyak. Isumat lagayam ang napipintas dagiti designs mo. Ta saan mo matgayam ako kwa. Ni, anya ka din dito nga ibagbagam. Di ka nagindidiam mo. Orayam laangan akasarita na katibord. Kanti mismo nga akin kukwa iti pagpapaayan tayo. Anya? Jack pulos ni Namnama ang mapasamak timay sa apagteng ang nakaibaba inak iti husto, manang Emmy. At dadaduma a design ang nailaok kadagiti design nga insubmit ko, nga umarngi iti design ti kumpanya akakompetensya ti pagpapayak. Kat sigon iti management, may saak kano akapikat. Amuklatan nga danang dadaal kanyak. Ngam uray kasano ti palawag ko. Saan adimngeg ti kumpanya a pagpapaayak. Iti ababa sarita manang Emmy, naikatak iti trabaho. Ket tinangato nga arapaap ko, kalaat a nagswek. Jack idin kaya ti agpakita iti uray asino, manang. Kayat mo asawan, agpupukalatan diti balay, kasta ka di. Tanya ti kayat tinanang. Rumwarak. Tapno pagsasaritaan dak dagiti kalugaran tayo no makita dak. Benny, anak ko. Awanan ti rupak nanang. Nadadahil ako na namin pinsan. Kapoy ti ba nagadyak mo't inaramid Apolos. Saan ang mabalin nga imamagdakalatan, anak ko? Masapol apanat na kamtibagim. No talaga adi mo inaramid ti kasjay. Anya ko matirumbang apagbainam. Nanang. Agaplay kay ti sabali a kumpanya. Panagkunayo ka di. Katadapay mangawat kanyak nanang. Sigurado ang nagdinamagan iti daduma ang kumpanya di may papan kanyak.
Isodyak laki din makastrak iti sa bali a pagtrabahuan. Saan ka ngamin amapukawan iti namnama anak ko? Kas iti nakunakon, agbalin ka na tibkar. Saan ka nga umibet iti namarswa? Masya nakitiburid kumanong. Nakakaasin. Saan arumrumuar? Nakapupuklatan dito'y balay. Anyan nga agpay sudarami ti padatao. Anya ti aramidak manong. Diyak kaya ta madadaal amamin pinsan. Tinapintas apan irigan ni Benny iti biyag. Tinasaya at adik kasarita. Tamagam no kayat na tumay sa New Zealand. Parang may waksin na tinapasamak kankwanan o may dito. Ne, huwan nga agpay sumanong. Ibagam tutulungan ka makaumay dito eh. Kasaritam anay ba? Sige manong, aramidak na ita. Anya ko mataramidak ijay, nanang. Agaliwaksay ka anak ko. Kuna ni uncle mo, nga iso ti makaamukan ka. Tulungan na ka makapan ijay. Anak, ubing ka pay. Adupay ti oportunidad a sumangbaykan ka. Saan ang mabalin nga agpupukkalatan diti balay? No na itublak ka, mas apol abumangon ka anak ko. Nanang, Pangaasim, Benny. Umanugot ka iti jaya di uncle mo. Barang makaaliwak sa ikay di pagilyan nga ayan na. sige nanang. Patlak ti kayat ni Uncle. Kumusta ka ditan, nanang? Okay, dito'y anak ko. Kanayon da kasarong karandaman ng kanmanong mo. Pasaray di Domingo da pa'y nga umay dito'y. Kakuyog da dagiti kakaanakam. Nasayat ni Arno kasta, nanang. Tapno saan ka may kawa? Tani, agmay-may sa kalangan di tabalay. Ay na, saan abale? Tapasaray ada kaanakam amaturog dito'y. Sika nga, Bene. Kumusta ti trabahom dita? Ay na, nanang. Agin enjoyak dito'y bee farm. Sakit na sing padagiti amok. Nang runa di kasosyo na Pilipino. Nukasta, ada amom a Pilipino. Wan, nanang. Iso saan da kapag danagan dito'y. Kat di ka agdanag. Agbakasyon na kapama na sumayaton ti amin. No awanin ti pandemya.
Nilasod ti agsangapulo atawan akaadak ditoy New Zealand, ininot nga intanam ko kanilipat tinapasamak manang Emmy. Awan man pakainaigan na iti kina-arkitek ko ti trabahok ita ditoy, naragsakak, nang runak at matultulungak dagiti kaanakak. No asino man tinang traidor idi kanyak iti trabahok, ingkararaga kon, iso anapakawan kumatan. Kat ti focus ko ita, iso ti bagik ken ti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Benny. Pagayam a Benny, agyamanakken ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno unay ati kayo no namsek iti bunga, barsaken ti dadduma. Pagsasauday ta a maiyarig unay iti pudno a biag, ati kayat na asawan, dinadael da ka, gapo iti dakes nga apal. Ngam gapo ta saan ka nga imibot iti Diyos, ken iti tulong dagiti mangipatpatagkan ka, nakabangon ka, iso anaragsak kaitan. Sapay la kuma taagtultuloy daytan, pagayam ko. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng waris, kada